Kirim konten ini ke orang tua kalian dan kasih tahu. Es gak bikin batuk. Ayo kita bahas. Halo Sadikal Ilmi, aku Gel. Pernah gak sih kalian batuk pilek tapi malah disalahin gara-gara makan es? Faktanya, batuk atau pilek terjadi karena virus atau bakteri yang masuk ke tubuh, bukan karena makan es dan minum dingin. Tapi tunggu dulu, batuk adalah reaksi alami tubuh untuk membersihkan saluran napas dari kuman, debu, atau lendir. Garis bawahi ya, meski bukan penyebab utama batuk, es bisa jadi pemicu adanya virus yang masuk ke tenggorokan kalau belinya sembarangan. Jadi sebetulnya gak apa-apa minum es, asalkan gak berlebihan dan gak beli sembarangan. Jadi gimana? Udah kasih konten ini ke mamah papahmu belum? Es terus.